Buenas tardes, noches, amigas y amigos. Bueno, jornada con buena presencia de sol. Mejoraron las temperaturas. Ya te voy diciendo que próximo miércoles, jueves y viernes vamos a tener un veranillo que vamos a andar cerca de los 20-22 grados. Así que a disfrutar esos últimos días de vacaciones. Mañana vamos a un día también con muy buena presencia de sol. Las temperaturas van a estar medianamente acordes para la época, ¿verdad? Al solcito, por supuesto, que se pone mucho más lindo. Estamos hablando más o menos de 12 en el sur, con más tendencia a llegar a 15 que otra cosa. 16, 17 al norte, así que bueno, realmente hiper disfrutable. Así que por ahora eso es lo que tenemos. El domingo se mantienen las mismas características. No mucho más de eso. El clima está seco, así que también eso hace que la sensación térmica sea bastante más llevadera, ¿verdad? Venimos de unos días realmente tremendos con respecto a lo que ha sido el frío. Así que bueno, por ahora es eso. Te dejo por acá. Vive el hoy, vive el presente. Pedí en grande, como siempre te digo. Sin miedo al éxito. Acuérdate que el que te quiere te cuida y te aconseja.